tutan yâre. Of. Açtım ben. Tutan çıkan olan bir yarim bülbül konan ağam ey şahım eyvah ağam ey şahım eyvah Sen tıkaş. Yavrum Hadi gezetten yere. yükseklerden sesler Bir de şuradan şöyle alayım. bir çift ona beslenir yavru kurban sen avlama kipriklerin ıslanır ben ağlayayım ki belki gönül men ağlayayım ki gülüme belki uslanır. Evet, uslanır programımıza başladık. Çok teşekkür ederiz. Sayın Zakir Kaya kardeşimiz İzmir'den ta kalkıp buralara kadar geldi. Ankara'da Ağrıyeli Kalkınma Vakfı da bizleri konuk etti kameralarına, ekranlarına. Çok teşekkür ediyoruz. Az önce izlediğimiz gibi ilimizden çıkmış hem bağıryan güzel bir bürokratımız ve hem de gerçekten ülkemize 200 yıllarda eserini kazandırdığı çok değerli hocamız, edebiyatçı, yazar, şair ve türkü yazarı Cevdet Yalçın Bey'i dinlediniz. Ben kimim? Belki beni tanırsınız ama tanımayanlara ben Sıddık Taş'tan Ağrı'da esnaflık yapıp daha sonra Ağrı Radyo Televizyonu kurup ilime 1992'den 2006'ya kadar
sizlere bir şeyler vermeye çalıştım. Evet, Ağrı'da medya olmak, medyayı kurmak. Onu gelin bir de bana sorun. Şu anda kamerasıyla bizleri çeken ve ilimize de ilk radyoyu kazandıran çok değerli dostumuz Zakir Kaya ve ben de ART FM Kanal 04'le Ağrı'nın sesi, Ağrı'nın yüzü, Ağrı'nın derdi, kederi, sevinci, savaşı ve barışıyla uğraşıverdi. Yaklaşık 15-16 yıl. Sizlere bir şeyler vermişsek ne mutlu bize. 8 yıldır yokum. Kader bizi Ankara'ya yaptı. Ve şu anda Ankara'daki hem yine sosyal işlerle ilgileniyoruz. Ayrıca Ağrı İl Kalkınma Vakfı Genel Sekreteri olarak sizlerle Ağrı'lara hizmet vermeye çalışıyoruz. Bir şarkıyla başladık. Tabii bu da bizi, Ağrı'yı, o toprakları, özlemimizi, içimizde yanan ateşi sizlere bir nebze olsun sunmaya çalıştık. Zakir kardeşime çok teşekkür ediyorum bu yıl. Belki Ağrılar unutmuştur, belki bazı insanlarımız bizi unutmuştur. Ama 2016'nın emektar medya sahibi diye bana bir ödül verdiler. Bir Oscar ödülü verdiler. Onun için ekranlardan ona ve onun çalışanlarına da çok teşekkür ediyorum. Tam bu Ben noktada, sorardım. evet hep ben sorardım. Zakir Kaya ile Yüz Yüze programında ilkler birbirini kovalıyor. Türkü ile başladık. Evet. Haliyle bir usta varken bizim konuşmamızda yanlış oldu. Estağfurullah. Dediği gibi Ramazan'ın o güzel aşıkların programını sunan, o siyasetin dalgalı dönemlerinde koca koca adamları oturtup terleten bir üstad var karşımda. Yani televizyonun çok bilinmediği, izlenmediği zamanlarda televizyon programcılığını Ağrı'da ve hatta Doğu'da insanlara öğreten, ustalık yapan gerçekten medyadan yoksundu. Ben nereden biliyorum? Ben Vali Bey'den radyo izni istediğim zaman bana dedi ki ya şimdiye kadar Türkiye tarihinde kimse herhangi bir medya ile ilgili bir izin istememiş. Şaşırdınız mı? Çok mu zekisiniz falan. Gülmüştük birlikte. O dönemlerde o da ilki yapmıştı. İlk ART'yi kurmuştu. Ve siyasetçiler artık terliyordu. Çağırdığı zaman programına halk telefonlarla katılıyor, sorular soruyor. Alışık olmadıkları bir durumdu. Ama hak ettiği yerde değil. Şu an büyük bir televizyonun başında olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok becerikli, çok marifetli, çok yetenekli ve tarafsız olmayı becerebilen bir televizyoncuydu. İnşallah hak ettiği değeri bir gün bulacak. Bizim gözümüzde halen öyledir ve benim Ankara temsilcimdir, yazarımdır. Benim yapabileceğim Türkiye'de her şeyi Ankara'da, İç Anadolu'da, Sıdıktaş'tan da her zaman benim adıma imza atabilir. Ben de adına düşünmeden imzamı atarım. Ama bir Sıdıktaş'tan farklı bir şey. Bir ezgiyle başladı böyle. O hasret. Evet, hasreti var. Ekranları buldu. Ben de buradan size teklif ediyorum. Lütfen her hafta eş, dost, Ağrılı veya halkı seven, halka hizmet eden insanlar. Aynen burayı stüdyo yapacağım. Yapın. Ahmet Emin Güzel zaten yok. Keşke olsa Tekirdağ'da. Buradan selam olsun. Evet, stüdyo mesele değil. Her türlü stüdyo yapılır. Bence yapın. Bu ekranlara küsmeyin, kızmayın. Bu sizin yapmanız gereken, siz yapınca kimsenin yapamadığı bir şeydi. Gerçekten bu böyleydi yani. Ben bir programda sizin canlı yayın konuğuydum. Yanımda bir milletvekili adayı vardı. Ona sıra gelince beni cımcıkladı. Ne var dedim, dedi beni cımcıklar. Niye dedim oğlum? Sen duymuyorsun, başkasıyla konuşuyorsun. Dedi ki ben bayılacağım dedi heyecanla.
Siz böyle bir Güzel televizyoncuydunuz. şeyler yaşadık, Evet. Güzel bir televizyoncuydunuz. Lütfen devam edin. Ağrı'nın size ihtiyacı var, Doğu'nun size ihtiyacı var. Siz tarafsızlığınızı koruyabilen, gerektiği zaman türkü söyleyebilen, gerektiği zaman hesap sorabilecek yetenekte bir insansınız. Sizi yeniden medyada görmek istiyoruz. İnşallah en kısa zamanda size öyle bir inancım var. Ulusal bir kanalında başınıza geçeceğine İnşallah. inanıyorum. İnşallah. Umuyorum. Hedefiniz de bu olmalı. İnşallah. Son olarak söylemek istediğiniz söz mü olur, selam mı olur, şarkı mı olur, türkü mü olur? Canım. Bizim Sıdık Taştan'a bir direktif verme şansımız yok. Lütfen rahatınıza bakın. Estağfurullah. Ekranlar sizin. Estağfurullah, çok teşekkür ediyorum. Tabii Ağrı'ya özlemimiz var. Ağrı'nın çok önemli enerjileri var. Ağrı'nın potansiyeli var. Ama ne yazık ki zaman zaman hükümetlerin, zaman zaman siyasilerimizin ve zaman zaman yerel yöneticilerimizin istikrarsızlığı, kararsızlığı maalesef Ağrı'yı bugün Türkiye'nin en son illeri arasında hak etmediğimiz bir yerdeyiz. Bir Diyadin jeotermal, ben her zaman söylemişim, orası bizim için Kerkük'ün petrolüdür. Bir Ağrı'da dünyanın en büyük, en yüksek, en ulu, en yüce dağıdır. Daha ne güzel değerlerimiz var. Eğer o değerlerimizi harekete geçirirsek, ama topyekün terörün bittiği, insanlarımızın ve hükümetlerin ilimize kazandıracağı verimlerle Ağrı hakikaten hak edeceği yeri bulacaktır. Tabii bu samimiyettir, bu birlikteliktir. Bunlar sağlanırsa Ağrı'nın hiçbir problemi yoktur. Çünkü Ağrı'nın kavgası da hoştur, barışı da hoştur, insanlığı da hoştur. Ben 8 yıldır gurbetteyim. Tabii insan gurbete çıkmadan Ağrı'nın değerlerini yaşadığı için bilemez. Ağrı merttir, Ağrılı insandır. Kavgasında da merttir, barışında da merttir. Onun için ben Ağrı'nın özellikle bu 16 Nisan'dan sonra, evet hayır hiç önemli değil, herkesin birlikte, beraberce yaşayacağı güzel günler olacağına inanıyorum. Bu vesileyle Zakir Kaya kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmayıp buraya gelen değerli dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Ağrı'ya, aslında Ağrı bir Türkiye'dir. Neden Türkiye diyeceksiniz? Şu anda 524 bin nüfusu olan Ağrı'da aslında 3-4 milyonla Türkiye'nin en ücra köşelerine kadar dağılmış ve Türkiye'nin çok güzel değerlerine ulaşmış Ağrılar vardır. Bu vesileyle hepinizi seviyorum. Hepinize selam söylüyorum. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum Sıdık Taştan. Gerçekten bize güç verdiniz. Aynı yayın grubunda bizimle çalışmanız Her zaman. bizim için onurdur. Her zaman. Şereftir. Dediğiniz gibi bu ağrılı değerleri gerek siz gerek biz bulacağız ve Türkiye gündeminde bunların başardığı şeyleri birlikte yaşayacağız inşallah diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, başka bir programımızda farklı bir konuğumuzla bir araya geleceğiz. Şimdilik Allah'a ısmarladık diyoruz. Hoşça kalın.